A hmasabik te ah caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun zong minung tampi amah thangṭhat dingah rak chuakmi vialte aa Khrihfa ka zumtu hawile vialte a Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh timi kha hmasabik ah hun chim ka duh e. E kei zong a thar in caan phungchimnak caan ka van hmuh ṭhan caah khan hmasabik ah Pathian min zong ka thangṭhat e caan a ka petu hika hmun ah kan pastor te sin hna seh kan siale te sin hna seh lawmhnak tampi ka ngeih timi kha hika hmun ah hin hun chim tak ka duh ve. Nai kan hnulei zarh zarh chin kan hnulei zarh ko tu zarh cu si lo e kan hnulei zarh kan i thum zan ah phung ka chim e he ka u zaza pa hen kan i tuai tu chun zong kan i tuai than e he kan i kaih ngai rua ka te kan hul han zong hen kan i tuai bal cang e ka khuaruahhar ngai zong ka si tu chun zong ah khan caan a van tlaih mi ka hmuh tikah khan keimah zong hika hmun ah hin ka lawm timi te kha hon chim ka duh e zaangfahnak tein Bible nan kan si sia cun biathlam a ngan pathum a hme hleilin 22 kal kha tu chun ah nan sinah ka von titmi cu si lai. Biathlam a ngan pathum a hme hleilin 22 kal kha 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 tu chun ah nan sinah thawngṭha chim dingah ka rak i titmi cu si lai. Keimah nih van rel lai ah sau pah ko nak khan von ka ngaih piak law. Laodicea khua Khrihfabu sinah biacahmi Laodicea khua i a ummi Khrihfabu vancungmi sinah hi bangin va ṭial tuah: Hi bia hi zumh awk tlak le a hmaan taktakmi tette Amen bia kha a si. Amah cu Pathian nih a sermi vialte hram a si. Na tuahmi kha ka hngalh ko, a kik zong na kik lo, a lum zong na lum lo. A kih zong kik lawlaw, a lum zong lum lawlaw ka duh. A lum menmen na si i a lum zong na lum lawlaw lo i a kik zong na kik lawlaw fawn lo caah ka kaa chungin kan chak lai. Ka rum ko, ka za ko, zeihmanh ka bau lo, na ti. Sihmanhsehlaw zeitluk sifak le zaangfah awk tlak dah na si kha naa hngalh lo. Na si a fak, puan ei awk hmanh na ngei lo i na mit a caw. Cucaah ruahnak kaan cheuh duhmi cu keimah sinin sui thiang taktak kha ka caw law na rum lai. Cun naa thuamhmi ding le taklawng in cun naa thuamhnak ding le taklawng in na umnak ningzahnak khuhnak ding caah thir rang i cawk fawn. Cun na mit thuh awk i si zong i cawk law cuticun khua na hmu kho lai. Ka dawtmi cu ka chimhhrin hna i dan ka tat tawn hna. Cucaah cun i biatak law na sualnak kha mertak hna. Ngai hmanh innka hram ah innka ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh an sin i ka aw a thei i innka a ka hunhmi cu a inn chungah cun ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai i amah zong ka sinah a dum ve lai. Keimah kha teitu ka si i ka Pa pawngah a bawi ṭhutdan cung i ka ṭhut bantuk hin teitu a simi cu ka bawi ṭhutdan cung i ka pawngah ṭhutnak nawl kha ka pek hna lai. Hna na ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sin i a chimmi bia cu ngai tuah u, a ti. Amen. Thla ka cam lai. Bawipa, tuchun ah na bia chim kho dingin caan ka hmuh ṭhan caah Bawipa na cungah kaa lawm. A tak in na hmai ah ka dir ṭhan cang caah Bawipa nangmah nih ka umpi ṭhan ko. Ka chimmi nih hin Bawipa a ngaitu pakhat te tal Bawipa sullam ngaih khomi a si khawh nak hnga ding caah Bawipa nangmah nih hi kan bia timhtuahnak vialte kan ngeihmi hi na Thiang Thlarau kan bawm ṭhan law chimtu nangmah lung si ṭhan law ngaitu vialte pumpak cio kan thinlung kan ruahnak Bawipa tukforhnak phunphun nangmah nih kan teipiak ṭhan ko sawh. Kan caan kut chungah kan pek na Thiang Thlarau kan in sawm. Na Fapa Jesuh Khrih min in na sinah thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Tuchun ah nan sinah tlangtar bantukin ka van i tinhmi cu khi khi si lai i Mirang holh cun the lukewarm church ti si i Lai holh cun kik deng lum deng Khrihfabu te khin ti si i ka van realmi kha fiang te nan theih men ko lai tiah ka ruah. E meng meng tim te ma ka ti ha subtitle bantukin ka van ruah ka van chim duhmi cu the true mark of lukewarm church or lukewarm Christian kik deng lung deng tiah Bible nih a timi he zei khi dah an si timi kha pahnih tein a donghnak ah ka van langhter te lai. Cucu tuchun ah nan sinah hin pumpak cio na sining Khrihfa na zumhnak he i check ṭhan tuah hna usih ti kha hi biathlam ngan pathum sinin sawm ka van duhmi hna cu si lai. E tuzan by worship ka tu zingka puphram thok a worship kha na ka van sakmi kha e kan sak lio khan ka thinlung chung a ra zormi cu oh he vancung ah kan tlun tikah min an au tikah hin kei zong ka um ve te lai tiah hika hmun ah worship nih an van kan sak pi e kan dihlak kan ka cu an in kan van sak cio nain Bawipa nih hin hi a sa cuahmah mi a ka a ang cuahmah ko mi he vancung kan tlun tikah hin min an au tikah hin kei hi tah kaa tel ve hnga maw kan i tel dih hnga maw timi kha a ka ruahter ngai. Cucu khi ka sak lio ah khin a mi hi ti khi keimah le keimah khi a question khi tampi a ka rei ka phung chimmi zong han a van a zei kan ti lai a van kaih ngai. Cun ka chim duh ti si si ahcun zumtu kan nunnak silole Khrihfa kan si kan i ti tikah hin a tham thok ah theihter kan duhmi hna cu a duh le a deu silole a sit na ma ka ti hnga a sit le a sit lo he a um ko dakaw ti he Bible nih hin fiang tein a kan cawnpiaknak hi tuchun ah hin nan sinah von forhfial le von chimhhrin le remind tuah kan duhmi hna cu sala Khrihfa biakinn ah kan rat paoh ah hin kai hi tah a deu ka si lai maw kai hi tah a tuh kai hi tah a sit ka si lai maw ti he tu tuchun ah hin nan kan Khrihfabu ning piin von i check tuah hna usih timi kha hika hmun ah hin von sawm kan duhmi hna cu si lai. Introduction bantukin pakhatnak te ah hon chim duhmi cu Lightway Research te an timi atu Southern van ka ka van ka van ka van ka nak piak la atu tu chan 2011 21 ah khan Lightway Research timi nih hin research an chuah. Lightway Research cu atu SBC siang kan kai hna nak nih an ngeihmi si i vawleicung sorry US Amer denomination vialte lak ah hin a ngan bik an si. E cun khi cauk zong tampi an ṭial i kum chiar te si lo le a thla chiar te ah hin research an tuahmi khi an chuah lengmang. I 2021 si lo le 2011 ah khan an chuahmi cu dah si ti si ahcun atu Khrihfa chungkhar in a changmi a nu le a pa zong Khrihfa si komi cun biakinn zong hi ṭha tein a phan komi he high school tiang hin cu biakinn ah an ra biakinn ah hin an i pe thla zong an cawng mino youth group zong an i tel ko nain college an hun kai bak ah hin minung zakhat ah 60 nih hin cun 60 le 60 hrawng nih hin cun an zumhnak he an kaltak e tete 2011 ah maw cun a luancia kum li ah 2021 ah khan research an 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 han chuah ṭhanmi cu dah si ti si cun 70 nih hin minung zakhat ah minung 70 nih hin kei cu ka biakmi ka Pathian hi cu ka doubt timi in ka zum ti lo te hin zumhnak i let in US ah tu kan sining ah hin cucu research tuahmi pawl nih an chim. Genesis Answers timi atu Kentucky ah ummi a Ken Ham timi a ngaihmi atu Bible lei research a ṭialmi pawl an chuah ve mi cu 70 lawng hmanh si loin zakhat ah 80 pa wan cin hi cu mino pawl nih hin biakinn a phan bak komi a nu le pa zong Khrihfa si komi biakinn a ral lengmang komi he biakinn leng an van chuah i university an luh bak ah hin minung pahra pariat nih hin cun Khrihfa ka si ti lo ti he an zumhnak he an let lengmang te te. Cucu a hmaanmi research an tuahmi si zatlang piin kan chim si ahcun cucu a hmaan tiah kan ti khawh. Phundang chim ahcun hika hmun ah hin na fale vialte mino vialte he choir kan kai ko. Macun zarhchiar te hika hmun ah kan ra ko, lente cerh ah kan i cerh. Macun thlacawn ah kan cawng, pup ah kan i pum ko nain a ra laimi kum hra hin zakhat ah pariat he zumhnak aa let hngami kan si ti khi khi research nih khin a langhtermi si. Atu Mirang cha cu kanmah cha nak hin a let in an system ṭha tuk. Bible study ti ah le ani cu professor te nih ca an chip. Sunday school ti ah le ani cu atu tahchunhnak ah siang kan kainak i kan professor ngan pipi khi an church ahcun Sunday school chimmi an si ko hna cu. Mah hna nih khin ṭha tein an cawnpiak hna, an nu le an pa nih an tlaih hna, ṭha tein an chimh hna. Cun mino an hun si tiang hi cu church youth ministry nih a tlaih khawh hna. Sihmanhsehlaw college an van kai i college an van phak i secular university an van phak ah hin cun zumhnak aa letmi he an tam liangluang hi cu cucu tlangpi in US kan sining ah hin langhter hmasa ka duh. Zeidah ka chim duh ti si si ahcun nu le pa u le nau vialte hna ka biahram ka biahram dawmhnak ah saupi in zeidah ka langhter duh ti si si ahcun na zumhnak ka zumhnak na fa zumhnak, na fanu na fapa zumhnak he biakinn a phan menmen mi hin na hna ngam hlah ti he langhter ka duh. Nangmah lila zong he Sunday ah na rak i pup e, Sunday ah ka rak i pup e, hla na cawng, hla ka cawng, hla na sa, hla ka sa, thawngṭha na ngai, thawngṭha na ngai ka ngai. Hi in na tuahmi nih hin na zumhnak ka zumhnak he hnangamter in in um hlah seh, i check tuah ti he fakpi in hika hmun han ka biahram thawknak ah hin hon langhter ka duhmi cu si. Cucaah zeidah ka chim duh ti si si ahcun hi Laodicea Khrihfabu hna nih hin hi hmanthlak he fiang tein a kan cawnpiak dakaw ti he hika hmun ah hin langhter ka duhmi a si. Cucun a ngan pathum a hme pali ah khan a lang a van timi cu a si ti si ahcun Laodicea khua i a ummi Khrihfabu chichim in kan rak piak la Bible catlang ka cahmi okay. Laodicea khua i a ummi Khrihfabu vancungmi sinah hi bang hin va ṭial tuah. Hi bia hi zumh awk tlak le a hmaan taktakmi tette amen bia kha a si. Amah cu Pathian nih a sermi vialte hram a si tete. Laodicea Khrihfabu he phundang chim ahcun biathlam chung i Khrihfabu pasarih sinah Jesuh Khrih nih a donghnak a kuatmi Khrihfabu a si. Efesa ka rak chim bal mi nan thei ti maw thei ti lo dek. Efesa Khrihfabu cu a hlan tawn in nan ka dawt bantuk khan nan ka dawt ti lo ca hin nan cungah hin ka lung a tling lo ee te phundang in chim ahcun thlarau lei keimah pehtlaihnak ah nan daithlan tuk caah hin nan lung ka tling lo ee te. Sihmanhsehlaw hika hmun ah Laodicea Khrihfabu a donghnak bik a kuatmi hna zeidah si ti si ahcun Efesa khua nak nak hmai in a van cei deuhmi cu i ralring, hiti hin na um si si ahcun kan chak lai tiah a timi church pasarih chung vialte lak i a kuatmi hna nak a kuatmi hna chungah hin a cei bikmi Khrihfabu a sinak kha cu Khrihfabu hi a si. E Laodicea kong tawite ka van chim hlan ah Jesuh Khrih kong tawite hon lakter ka duhmi cu ti ti cun hi bia hi zumh awk a tlakmi le a hmaanmi tette amen ka si e tete. Amen nih a langhtermi zeidah si ti si ahcun biatak ti khi si ko. Truth si lo le a dang deuh kan chim si ahcun zumh awk a tlakmi khi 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 amen nih khin a langhter. E phundang in chim ahcun Jesuh Khrih nih hin aho hi dah ka si e, zeiti hin dah ka tuah timi khi amen nih khin a langhter. E Matthai a ngan e Matthai a ngan pa ruk chung kan hmuhmi kha ti ti si ahcun truly truly I say to you tete phundang cun amen amen tiah khin Jesuh Khrih nih a sining khi a langhter. Khi Jesuh Khrih nih Khrihfabu khi pakhat hnu pakhat in a zoh tik hna ah hin hiti hin dakaw nan si cu ti khi Khrih Jesuh Khrih nih hin Khrih Khrihfabu an sining kha cucu a chim dun chanmi amen nih a sawhmi cu amah Jesuh Khrih lila kha a si ti kha hika hmun ah hin hon langhter ka duhmi cu si. Hika hmun ah tawi tein application bantuk tein nunnak ah i lak usih te pakhat te hon hon khoi ka duhmi zeidah si ti si ahcun Khrihfabu he Jesuh Khrih a ngeitu pa nih hin a zoh i a care i biapi ah a chiah zungzal ti hi pakhatnak te ah hika man hon langhter ka duh. Amen nih a sawh duhmi cu Jesuh Khrih a si i khi Jesuh Khrih nih hin pakhat hnu pakhat in a Khrihfabu hi a zoh tik hna ah hin zei hi dah nan lawh i zei hi dah nan si ti khi a chimhhrin ve hna bantukin hi nangmah le keimah Khrihfabu a simi hi Phundang chim ahcun a tlang deuh fiang deuh ka van chim si ahcun BBC kan Khrihfabu pi he silole ECBC kan Khrihfabu Khrihfabu khe CEBC si zong ah MBC an si zong ah hin a ngeitu taktak e a zoh a ngeitu taktak cu Jesuh Khrih a si e cu Khrihfabu a khertu taktak hi Khrihfabu e mithlang hla ngai in a zohtu taktak he pastor nakin le Khrihfa upa nakin le hruaitu hna nakin a ngeitu taktak amen a simi pa nih hin a care deuh dakaw ti hi langhter ka duh. Cucun kan audience a ngan bik le biapi ah kan chiah bikmi a ngan bikmi he kan minung hawi a dang Khrihfabu si loin a ngeitu pa amen pa he kan chiah dakaw a si cu ti he cucu hon langhter tak tawi tein application hon chim ka duhmi a si. Khrihfabu nih hin Laodicea Khrihfabu he a zoh hna i a check hna i a care bantuk hin kan Khrihfabu i a khertu taktak le kan Khrihfabu i a zohtu taktak he a ngaitu pa amin dakaw si cu ti he hika hmun ah hin tawite hun lakter ka duh i Laodicea Khrihfabu tawite in hika hmun ah hin background historian chim ta ka duh i han ka nek piak lo chinchin. Laodicea Khrihfabu cu atu ah modern Turkey ah khin ummi a si i anmah i Asian holh in cun Asian Minor tiah Paul nih a ti lengmangmi atu chantar ah cun Turkey Turkey ram i a ummi hna pawl khi an si. Laodicea Khrihfabu cu pakhatnak ah cun zeidah si ti si ahcun lam le sul khi lam vialte an i tonnak i center pakhat phun khi si. Lanpan settuai i kan ti lai cu lanpan settuai i a ṭhatnak khua khi a si i cucaah cun sau lei in kal si siah khan cun sau lei in cun i sau lei in sau lei in a hong kal i Mediterranean a hong kal i Parkim nuam lei ah khin highway pakhat kan timi atu motor lam bantukin anmah i khualtlawnnak lam ummi si. Cucu Laodicea khin a tong i west le east lei nitchuah lei in nitlak lei ah khin Efesa Khrihfabu in a kal i khi Asia Minor vialte a kalmi lampi an i tonnak i khua pakhat ah khin khi khi khua pakhat a si caah cucaah cun lampan satuai i a ṭhatnak si trade a ṭhatnak khua pakhat a si ti kha cucu pakhatnak ah hon langhter ka duh i cun pahnihnak ah cun hi khua chungah hin zeidah um ti si si ahcun economic lei in bank pakhat a um ti si in bank vialte khikha khua pawng i ummi vialte hna i an bank center cu Laodicea Khrihfabu sinah khin a um i si. Cun atu chan kan chim si ahcun New York bantukin atu bank vialte center vialte khi New York ah um bantukin khi Laodicea khua khin an bank in center si. Khi bank lawng hmat um si si lo dah um ti si si ahcun khi khua chungah khin sehzung timi thil selnak i kan ti lai glossy blackwood timi thil selnak thilpuan tuahnak sehzung um caah khi khua khi business lei in silole economic lei in a ṭha ngaingai mi khua pakhat a sinak zong kha han langhter ka duh i cun kanmah holh in kan chim si ahcun Tesla umnak Texas bantuk khi si Apple umnak i California bantuk khi khi bantuk khi a si ve. Cun a donghnak ah hi khua chungah hin ummi zeidah si ti si si ahcun medical timi center sianginn a um ti si. E misi vialte khi an ser i khi misi sianginn kainak he khi khua chungah khin sianginn a um i khi sianginn kainak lawng hmanh si loin khi misi product an tuahnak misi an chuahnak khi um caah atu Rome pennak vialte khua vialte ah khin khi khua chungah khin kha misi rong i lak le rong i thlop ah khan minung tampi an ra tawn ti kha cucu a khua sining kha tawite han lakter ka duh. Ca cun Efesa khua kha nan van zoh si sia cun Efesa khua cu philosophy tampi an umnak mithiam Greek mifim vialte an umnak khua si. Laodicea cu si lei in doctor lei vialte an i butnak le an i tonnak khua pakhat a si ve nak zong kha cucu a background tawite han lakter ka duh. Cucaah zeidah ka chim duh ti si ahcun Jesuh Khrih nih hin thlarau lei in bia chim a duh tikah hin taksa lei in tahchunhnak a pek lengmang. I thlarau lei an fian khawhnak hnga ding caah cun taksa lei in hiti hi dakaw nan si cu ti kha a chim duh tikah hin kha background nih khan tampi thlarau lei a sining kha chim a duhnak kha hon langhternak ruangah khan taksa lei a sining a background kha sau bik hon chim i cacun hi khua chungah hin Khrihfabu he Paul nih a sermi si lo. Paul missionary vei thum a kalnak lio ah hin Efesa khin Paul cu kum hnih dengmang um ti si, kum hnih tluk a um i biathlam sorry lamkaltu a ngan hlei sarih 18 19 chungah khin Efesa khua revival fa nawn te Paul hmang in a tlunnak kha hmuh a si. Cacun khi Laodicea khua le Efesa khua khi meng tlawm te lawng a hlat. I Paul kha missionary vei thumnak a va kal ah khan Efesa khua ah khan thawngṭha a chim i kha thawngṭha a chimnak ah khan minung tampi an nunnak aa thleng. Efesa khua lawng mat kha si loin a pawngkam i khuami paohpaoh hna zong kha kha Efesa khua chungah khan an ra i revival phun in minung tampi an zumhnak sorry an biaknak an kartak cun an pathian pawl kha an kaltak i Khrihfa a cangmi kha Efesa khua Paul kum hnih um lio ah khan ok cang i cacun hi Laodicea khua i Khrihfabu a thoknak le Khrihfabu a thoktu pa he Paul ti si loin Epaphras timi Golos a ngan pali chungah a timi a langhtermi kha Hi pa hi Kolos chukmi asinain Efesa he naihniam tein khua a si caah kha Paul nih Efesa Pathian thawngṭha a chim lio i revival a tlunnak khan hi pa zong hi Paul cawnpiaknak thawngin a piangthar i kha Efesa kha kal Efesa kha chuak in atu amah khua Golos le macun atu Laodicea khua le macun Hierapolis timi khuanaih tete na ummi hna pawl kha amah nih hin church planting a tuahmi hna i a zohkhenhmi hna an si ti kha cucu Khrihfabu a thawk ning te kha hon lakter ta ka duh i ta cun ka chim duh ti si ahcun khapa nih khan Khrihfabu a thawkmi si amah nih a zohkhenhmi si a donghnak amah a von dih hnu khan Archippus timi pa nih hin hi Khrihfabu he a ron zohkhenhmi a si ti kha a tawi nawn sau nawn tein a background kha hon langhter ta ka duh. Zeidah zei ruang ah dah ka chim duh ti si si ahcun atu kan chim cang bantukin hika khua chungah hin Khrihfabu derh le Khrihfabu thok a fawimi a si lo. Nan theih bantukin rumnak a tamnak le mifim an tamnak le macun vawlei cawnnak a sannak paoh ah hin thlarau lei i church planting kan ti lai cu Khrihfabu thok le Khrihfabu derh he a fawimi a si lo. Sihmanhsehlaw hi Khrihfabu a thok a thoktu pa he Epaphras si. Hi pa nih hin Kolos zong a thok i Hierapolis timi khua zong a thok i cun Laodicea khua zong he a thok lawng si loin amah nih cun hi khua hi khua hna pathum he a zohkhenh hna ti kha hika hmun ah hin a background sau nawn piin han han chim ka duh. Cucaah cun ka van chim duh ti si ahcun nek van ka kal piak la. E zeidah a problem a si hi khua chungah hin zei hi dah a cangmi zei hi dah an buaibaimi a si ti kha hika hmun ah hin pahnihnak ah hon chim ka duhmi zeidah si ti si ahcun a hme 15 nak in 16 nak kha Jesuh nih timi cun na tuahmi kha ka hngalh ko. A kik zong na kik lo, a lum zong na lum lo, a kih zong kik law law law, a lum zong lum law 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 ka duh. A lum menmen na si i a lum zong a lum law law lo i a kih zong na kih law law fawn lo caah hin ka kaa chung hin kan chak lai e tete. Phundang in chim ahcun hi khua chungah hin Jesuh Khrih nih hin hi Khrihfabu nan sining hi hi khua nanmah nan umnak Laodicea bantuk hi nan si cu. Lumdeng, kikdeng bantuk hin dakaw nan si cu ti kha Jesuh Khrih nih Khrihfabu kha kan chak hna lai i hi kam phundang chim ahcun khi ei awk ṭhalo le din awk ṭhalo mi bantuk hin nan Khrihfabu hi dakaw nan si cu ti kha Jesuh Khrih nih a chim a cahmi hna si. Mah cun hi kik lo lum lo kan fian khawh nak hnga ding caah cun anmah khua sining ti an dinnak kong kan fian a hau ṭhan. E back PowerPoint van ka kal piak ṭhan law. E Laodicea khua cu nan theih bantukin hika hmun ah hin Laodicea um si sia khan cun Hierapolis timi khi mengrus mengruk a hlatnak ah khin hika hmun Laodicea siseh Hierapolis khi khika hmun ah khin a um. Ma cun khattalei kam ah khin meng hra hrawng a hlatnak ah khin Golos khua kan timi atu Golos cauk ta kan timi Paul nih a kuatmi khi khi Hierapolis sorry Laodicea kam te i meng hra hlatnak ah khin Kolos zong khi ummi khi si. E Kolos cu zeidah si ti si ahcun Kolos cu Neron timi ṭhau ah chungah um i a pawngkam ah hin tlang sang sang khi an um. Kha tlang cungah khin ṭhar caan ah khin dap khi an tla tawn i kha dap pawl kha a khong a khong a khong i kha dap kha ṭhar caan ah a zian i a luang tikah khin kha Neron kha kha ti kha dai dip dep ten le kik zir ziar tein a um ti si. Mah cun kha Kolos khua nih a langhter Kolos khua ah khan kha ti kha an din tikah khan an nunnak ah hnangamnak diriamhnak ti kha kha Kolos chungah khan cucu din tawn a si. Cun khatalei Hierapolis timi mengruk a hlatnak ah khin khua pakhat um ṭhan i cucu zeidah si ti si si ahcun anih cu an khua chungah khin volcanoes timi chanthar holh cun ti a si i khi khua chungah khin tisa a chuakmi um. Kha tisa kha a chuah tikah khan kha kha volcano hang bantuk khi a si i si ca a ṭha ti si. I kha si kha mit ca mit ko ca hin a ṭha tikah khan i anmah nih an zumhnak ahcun anmah Rom biaknak le Greek biaknak nih an zumhnak ahcun hi khua chungah hin Pathian Bawipa nih umpimi thluachuah a pekmi kan Pathian um te zong khin an zumh ve. Sihmanhsehlaw kha ti nih khan a chuahtermi zeidah si ti si ahcun a lum ko nain kha tisa nih khan minung ca ṭhathnemnak a pek, si a chuahter i damnak a pek. I kha ti kha a vong kal le an khua vialte a tanglei tlang vialte ah khin yikhe bantukin a rangpi a tlang dih ti cu tuchan zong ah tuchun zong ah hin um rih. I kha khua nih a langhtermi cu dah si ti si ahcun kha khua cu tisa a chuak nain kha tisa nih khan minung ca ṭhathnemnak a pek i damnak a pek i mit ca si a chuahtertu a si ti kha Hierapolis nih khan hi cucu a chim duh hnawh chanmi si. Kolos khua tu cu anih cu tikik te hmun rawn ah ummi si tikah hin a pawngkam tlang vialte dap vialte a luangmi tikik te nih khan Kolos khua cu kha ti nih khan an din tikah khan an nunnak ca diriamnak le hnangamnak kha kha ti nih khan a pek ve hna. Sihmanhsehlaw Laodicea khua Khrihfabu cu annih cu ti nih khan ti laknak ah an har. A van ka nek piak ṭhan lo cun ti an lak tikah khan annih cu tlangpar ah khua ummi an si tikah hin kha khua nih khan ti laknak ah an i harh. Ti an lak tikah khan khi paih bantukin an lak tikah khan a pawngkam khua Kolos khua ah an hoi lak si ahcun kha Kolos khua i dap ti an lakmi kha meng hra hrawng a hlat tikah khan Laodicea khua a phak si ah khan cun kha ti kha a kik ti loin a lum i din awk a ṭha ti lo ti kha cucu khi khua sining nih hin a langhtermi si. Maca cun Laodicea khua ah ti din awk a har tikah hin an ti he von von lakmi cangka din si loin si an tuah hmasa, an chuan hmasa, an tuah hmasa hnu lawnglawng ah hin khi khua khi an dinmi ti khi khi khin an lak ti kha cucu an khua sining ah sau nawn piin hika mun ah hin hon langhter ka duh. Zeidah ka chim duh ti si ahcun cucaah cun Jesuh Khrih nih hi Khrihfabu he nan khua bantukin nan si tiah a ti tik hna ah hin chukik lo lum lo nan si ti tik hna ah hin hi hna khua he ti a harmi an si caah an ti he kik loin lum loin ummi an sinak kha hi hna nan Khrihfabu zong he nan khua bantuk dakaw nan si cu ti kha fiang hna seh. Hi zeitindah ka hmuh hna ning a si hna seh ti kha Jesuh Khrih nih hin hi hna Khrihfabu he a cawnpiakmi hna le a chimhmi hna kha si ti kha sau nawn piin hika hmun ah hin background sining kha kan von fian khawhnak hnga ding ca khan hon chim ka duhmi cu si. Cun lukewarm timi nih zeidah a langhter timi kha hon chim ka duh i hon ka nek piak la. Sorry, lukewarm timi nih a langhtermi zeidah si ti si ahcun a sining ten um lomi kik lo lum lo nih a chim duhmi cu kih ah a kik lo kik a si si ahcun kha a kihnak kha a sining te nih minung ca diriamnak a pek. Lummi si si ahcun a lummi nih minung ca ṭhathnemnak a pek i si ca a ṭhat i amah sining ten um ve a um a ṭhathnem ve bantukin kik lo lum lo nih hin cun midang ca le mi sining ca ah hin cucu ṭhathnemnak a pek lomi si. Phundang in chim ahcun sining lo piin a ummi, sining lo piin a cawlcangmi hna. Phundang in chim ahcun zumtu si lo nain zumtu bantukin a ummi. Macun Laimi ka si ko nain Laimi bantukin um lomi sining deuh in identity amah sining taktak loin a ummi hna a simi hna an sinak he kik lo lum lo nih hin a cawnpiakmi hna a si ti kha cucu hi cucu lum lo kik lo nih hin a langhtermi a si. Zeidah ka chim duh ti sen hika hmun ka bia ka van kil lai i point out taktak ka duhmi cu lukewarm timi kik lo lum lo nih a langhtermi hi hi hna Khrihfabu he zeidah an si ti si si ahcun an min in cun Pathian min in cun an i pum ve ko. Cun an Pathian min in cun Pathian kha an thangṭhat ve ko. Cun Pathian min in cun zei kan ti lai, Bawipa kha an biak ve ko nain chunglei taktak in Bawipa a duhmi le Bawipa ca an nunnak aa thleng taktak lomi Mirang holh cun unsaved Christian zumtu deu an sinak kha hi Jesuh Khrih nih hi Laodicea Khrihfabu hna a cawnpiakmi hna kha a si ti kha lukewarm timi nih a langhtermi cu a si. E zeidah tuanbia nan van theih hopaoh nih nan theih men ko lai tiah ka ruahmi cu zeidah si ti si si ahcun langak le auto khan tuanbia nan van theih men lai ngak sianginn kaimi paohpaoh Kawlram siang kaimi paohpaoh nih cun langak nih zeidah tuah ti si ahcun auto kha a zoh a zoh a zoh hna i auto bantukin A nunnak kha si a duh ve. Auto mei kha a phoih, a phoih, a phoih, a phoih, a phoih a seh a sining ah a but, a but, a but i langak cu auto sinah khan a va zuang i auto sinah khan a va tlong leng ve ti kha cu nan theih dihmi kha si. Sihmanhsehlaw a langak cu sau deuh a van um, auto sinah van um deuh, a sining kha tlawmte vong lang, a lang zei kan ti lai, a leng lang in cun auto hmui, auto muisam a lo ko nain a aw aan, a ziaza kha langak sining ṭhiamṭhiam te kha a lang ṭhiamṭhiam. A donghnak ah cun auto pawl nih langak cu zeite an lung a hring i ya hi pa he zeidah lo zei ko dah cang hnga tiah a hmi an van cuk chun cu a auto hei sinak kha tlong e ti. An van cuk deuhdeuh, a tlong deuhdeuh, an van cuk deuhdeuh, a tlong deuhdeuh, a donghnak ah cun tawinak in cun auto pawl nih khan an ṭhial ho i langak cu amah kher ning te langak a sinak ah khan a kir ṭhan e te. Zeidah ka chim duh ti si ahcun hi Khrihfabu hna zong hi an khua bantukin Khrihfa min in Khrih min in Khrihfabu cu an diar ve. Phundang chim ahcun biakinn ah cun an i pum ve ko, Bawipa cu an thangṭhat ve ko nain lenglang sawsawh in Bawipa a biami, Bawipa a thangṭhatmi an si. An sining taktak langak bantukin zumlotu taktak an sinak kha cucu hansawng in hypocrisy kan ti lai cu chungthu lengnar in Bawipa a rak bia vemi Khrihfabu an si tikah hin Pathian nih hin a fih taktakmi Khrihfabu an si ti kha hika hmun ah hin a langhtermi si. Jesuh Khrih bia kha van zoh hmanh u law hiti nan si si ahcun lum ah le nan lum kheh lo, kik ah le nan kik kheh fawn lo, khattelei ah nan lum cher, khattelei ah nan kik cher, nan umtu hi zei si ka chak in kan chak taktak sual hna lai ti kha biafak taktak in Jesuh Khrih nih hika hmun ah hin ralrinnak a piakmi hna si. Phundang chim ahcun Khrihfa sinak le Khrih cohlannak he khattelei ah vawlei lamh pah, khattelei ah biaknak lamh pah timi hin a ngah lomi khi hi Khrihfabu nih hin a kan cawnpiakmi si. Annih Khrihfabu cu khattelei in Rom pennak kha a nawl an ngai pah. Rom nih tuah a timi paohpaoh kha an tuah ve. Cu tikah hin an Khrihfabu hi a safe hna a ngam. Khattelei ah khan le Sunday ah khan le Pathian bia kha an rel pah, an i ceih pah, thla an cam pah. Cu tikah cun Rom kha le nawl an ngaih, khatai khan le Pathian kha le Jew nih Pathian Jew Pathian kan timi Jesuh Khrih kha le a nawl an ngai pah. Cu tikah cun cu bantuk kik lo, lum lo, zumtu deu pawl a simi hna cu Jesuh nih hin a huat taktak hna nak kha cucu hika hmun ah hin lum lo kik lo Khrihfa nih cun cucu a kan cawnpiakmi cu si. Nulepa u le nau vialte hna hika hmun application ah ka van kal hlan ah hin zeidah ka chim duh ti si si ahcun Khrihfa si he tuchan kan sining hoi han cun a fawi tuk ka ti lai cu. Sihmanhsehlaw thlarau mit in kan nunnak he van zoh cio u selaw hi a ṭhumi vialte hna he pa zeizat khi dah kik lo lum loin kan um ha ti he na nunnak he check ṭhan ve hmanh. Cheukhat cu Monday to Friday ah zeiseh kan lum silole kan kik. Saturday vong phan tlawmpal a hong lum pah, Sunday a hong lum, Sunday zan ah tlawmpal a hong kik ṭhan zeiseh silole Monday hin cun ka dang zei ti lai a hong kik ṭhan. Silole Monday to Friday ah kan lum. Silole Saturday to Sunday ah kan hong kik ṭhan. Cu bantuk Khrihfa cu Laodicea ummi Khrihfa zumtu te a timi hna pawl bantuk hi kan si cu. Cu bantuk Khrihfa zumtu cu Jesuh Khrih kaa chung la Jesuh Khrih mithmai chungah hin fih a nung taktakmi zumtu deu kan sinak hi cu hika hmun ah langhter ka duh. Israel miphun khan nan theih ko hna cu ta. Israel miphun cu Bawipa nih a thimmi hna thleidan khunmi miphun an si nain vawlei he an i cawh tikah Pathian dang an cawh tikah Bawipa nih a hlawt hna i chaklei pennak an chuahnak a ruang zong khi vawlei an tlaih pah khattelei ah Bawipa an tlaih pah tikah hin Bawipa nih a hlawt hna i Syria pennak chungah a hlawt lawlaw hna kha cucu hi hmanthlak nih hin a langhtermi cu si. Kannih Khrihfabu na zumhnak ka zumhnak zong zeidah si ti zeidah nunnak i chak ve hmanh. Hi bantukin na kik zong na kik fawn lo lumnak le lum lumnak le lum lumnak ah le na lum fawn fawn lo si si ahcun kan zumhnak he zumtu deu na maw kan si cu ti kha hika hmun ah hin langhter duhmi si. A donghnak application bantukin cu bantuk zumhnak a deumi hna fake Khrihfa hna cu khi sign pahnih si lo lai khi mark pahnih nih khin van lakter ka duh i pakhatnak ahcun hi dah si ti si ahcun lum lo kik lo Khrihfa cu pakhatnak ahcun self sufficient timi keimah hi ka za ve ko keimah hi ka tlamtling ko ka tling ko timi lungput a ngeimi an si. Phundang in chim ahcun lukewarm Christian, lukewarm church is prideful. Porhlawtnak in a khat i ruamkainak in a khatmi an si. Var a ngan a hme thlei sinak khat timi cu ka rum ko, ka za ko, zeihmanh ka bau lo na ti. Asinain zeitluk sifak le zaangfah awk tlak dah na si kha naa hngalh lo. Na si a fak, puan ei awk hmanh na ngei lo i na mit a caw tiah hika hmun ah hin pakhatnak ahcun Laodicea Khrihfabu pawl kha Jesuh Khrih nih an sining kha a cawnpiakmi hna si. Hi thlarau in an sining kha a langhtermi cu si. An Khrihfabu cu an him. Rom cozah nih persecute a tuah hna lo. A ruang cu khattelei ah Rom kha an nawl an ngai pah. Mah tikah cun Rom nih a ngeihmi suingun chawva kha an tingco ve. Taksa lei in cun an rum, an him. Taksa lei in cun phil kan ti lai. An sinak ah khan hnangam ngai, comfort ngai in Bawipa kha an biak ko nain Bawipa nih thlarau min a zoh tik hna hin zeitluk sifak dah nan si kha nan thei lo dara e tiah a ti hna. Cu bantuk Khrihfa hna cu tuchan ah hin zoh ahcun tampi kan um men lai tiah ka ruah. Bible nih cu bantuk Khrihfa hna cu te Farasi Khrihfabu tiah kan ti lengmang mi khi si. Lu a ngan 18 chung kan zeidah te Farasi pawl cu khatalai cun nawlbia Pathian nawlbia kha an zul, Pathian nawlbia kha an i cawnpiak. Lamtlang an i chawh ah angki fuarfua an i hruk i zeise Bawipa hmai an kun tikah oh Bawipa kei cu nangmah nih na thimmi nangmah nih nawl na ka pekmi nangmah nih na ka cawnpiakmi na phungbia pawl hi ka zul hna i nangmah kan thangṭhat ah hin Bawipa mi van ṭha ka si tiah Farasi pawl nih cun cucu Pathian cu an biak e tiah Luke 18 ah sihmanhsehlaw zeite tax collector timi phungbia cawnpiaktu nih cun zeidah si ti si ah sorry ngunkhuai khawltu pa nih cun zeite ngunkhuai khawltu cu hawikom sinin hlawtmi misual bak tiah hmuhmi an si tikah Bawipa sin a kal tikah hin biakinn chung hmanh lut ngam loin aw Bawipa kei cu misual hlah maw ka si cu hi na temper chung hmanh hin ka lut ngam lo cucaah cun hi misual pa he ron ka zaangfah ko tiah ngunkhuai khawltu pa nih cun Bawipa kha a biakinn a sinah thla a cam e te Jesuh nih timi hna cu hi hna pahnih ah hin aho nih dah hi Jesuh Khrih nih a duhmi le a cohlanmi biaknak an si tiah hi a zultu pawl kha a chimh hna tikah amah lila nih answer mi cu Farasi mi hna si loin ngunkhuai khawltu hna bantuk hi ka ka duhmi cu a si e te. Zeidah ka chim duh ti si si ahcun zumtu kan nunnak he kan nunnak ah hin kanmah le kanmah miṭha le kanmah le kanmah i mitling kan hmuh chung paoh ah hin cun Khrih nih sinah hin aa rawm aa hrawm kho ding kan si lo. Phundang in chim ahcun kei cu miding ngai ka si ko, miṭha ngai ka si ko tiah Khrihfa kan nunnak chung zong hin kan i hmuh tikah hin kan zumhnak he a deu hlah maw a si ko ti zong hi i check a phu ngai rua tiah ka ruah. Zumtu kan nunnak he John a ngan pakhat ah zeidah te we are saved by grace to grace. Nifatin te he a vel in kan khamh e, a vel in khamh kan si e, a vel in nungmi kan si ṭhan e tete zumtu kan nunnak hi Pathian vel in khamhmi kan si lawng si loin nifatin kan nunnak hi Pathian vel in a nungmi dakaw kan si cu. We are living through grace. A vel in a nungmi kan si caah hin a vel ca hin a nung dingmi khi kan si. Zoh hmanh u law, zeitluk in dah nang le kei hi i humble ding kan si i zeitluk in dah mi chambau kan si ti hi cu naa check deuhdeuh paoh le kaa check deuhdeuh paoh na hmu ko lai. In nai siata bawi nih a kan cawnpiak kha kan nih cu nun thianhlim ding in nung ding kan si. Kan hmuitit taktak hi khi thianhlimnak a si. Hmuitit lawng si loin kha thianhlimnak hin thleidan khunmi, kawhmi, thimmi zumtu nih hin nifatin kan nunnak hi zeitluk in dah cu thianhlimnak cu kan tuah khawh lo i kan phan khawh lo hi na thei ko lai ta ka ruah. Zeitluk in dah Bawipa nih an tinhpiakmi, a ka tinhpiakmi nun thianhlimnak dinnak ah hin zumh na tlak lo le ka tlak lo cu na hngalh lai. Zingka na thawhka ah Bawipa he zeitluk in dah zumh na tlak lo. Na ka na chimmi zeitluk na zumh na tlak lo. Na mit in na zohmi ka zohmi na chungkhar ca zumh na tlak lomi le na fanu na fapa Khrihfabu ca zumh na tlak lomi nih hin Bawipa hmai ah dir law Bawipa nangmah kaan thangṭhat ko ti dah na ti ngam ka ti ngam. Zei ti te in dah Bawipa a hmai kan khap salo me. Khrihfa nun nih Pathian biak Bawipa thangṭhat timi he khi Bawipa na ka thangṭhat cah ka lawm e kan lam kan kui khi amaru salem lo dok aw zumtu hna nih Bawipa kan thangṭhatnak hi amru taktak cu Bawipa na vel thawng na ka khamh caah nifatin te ka nunnak hi tluk hin zumh a tlak lomi second pakhat minute pakhat hmanh ah hin a tlu lengmang komi na ka khamh i mithiang ah na ka cohlan i na ka ngaihthiam zungzal caah hin nangmah he zeitluk dah ka cungah na ṭhat te Bawipa na cungah na lung ka cungah na lungsaunak he zeitluk in dah a ngan ti he Bawipa mithmai khap lo tu hin Jesuh Khrih hmai ah khin dirin mitthli zungzal he Bawipa bia tu ding kan sinak he zumtu maru dawk si cu ti he hon chimh kan duh hna. Na sining ka sining hem Bawipa hmai caan tampi ahcun keimah lilang ka si ko. Ṭha tein caan pek tein le sining tein Bawipa sinah meditate ka tuah, thla ka cam, Bawipa Pathian sinah ka nunnak reflection ka tuah tikah hin zeitik hmanh ah ka ka hin Bawipa cu cu ka duh, kha kha ka duh te hin a chuak kho bal lo. Bawipa ya hi tluk a sual ko mi he na ka ngaihthiam ee. Bawipa hi tluk hin zumh ka tlak lo ko mi hin na lung ka cungah hin a sau rih ee ti he Pathian hmai ah lungfim tein ka kun tik e reflection Pathian sinah thla ka cam tikah hin cucu ruahnak le cu lungthin cu ka nunnak hin ra peng. Zeidah ka chim duh ti si ahcun nifatin te kan nunnak hi tluk hin zumh a tlak lomi nih hin kei cu ka ding ko, kei cu ah ka chambau lo, kei cu ka ṭha ko te hin kan i ti tikah hin cu zumhnak cu cu Khrihfa kan si kan sinak he kan sining cu kan i check ṭhan a hau dakaw ti hi pakhatnak ah the first mark nih a langhtermi cu si. Tawite han lakter tawite sub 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 point bantuk kan zeidah zeidah van langhter chin rih ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun zei zeitluk in dah cucu prideful kan sinak le zeitluk in dah kan za ko tiah kan i theihnak hi ti hin kan chim hna man le Na kan hmurka cun ah ka cu mi chambau ka si ko ah zumh ka tlak lo ko ah a kai hi cu misual ka si ko na ti men lai nain hi na sinak ka sinak a tak a langhnak taktak cu hiti hin hi sign pakhat nih hi te hon lakter ka hon chim ka duhmi cu zeitluk in dah self sufficient ka si lo e ka cu mi chambau ka si e kei cu a tlamtling lomi ka si e ti nang hngalhnak nih hin pakhatnak a langhtermi cu Bawipa sinah zeitluk in dah thla na cam ka camnak nih hin cunih cun a langhter lai. Jeim a ngan pali chungah zeidah ti kha khua nan tuak thaizing kongah khua nan ruat khua nan na khang nan na khang e cucu cutin kan tuah lai tiah nan na ti e nan bah duh paoh in khua nan ruat e khua nan khang e a donghnak ah cun cu hna A van timi cu thaizing kong ah zeihmanh a lawh lai nan hngalh ṭung lo. Cucaah cun nannih cu thaizing kong ruat sukso hlah u, tuzing kong in nan sining te kha ruat ko u law Bawipa sin tu ah hin hi tuni nan hmuh khomi nan phak khomi tu hi a lawm ko u ti kha Jeim pali nih a langhtermi a si. A tang ah van pehmi cu cu bantuk porhlawtnak vialte cu ka huatmi a si te. Mi chambau si ti kan i theih tikah hin Pathian hmaiah kunnak he a kan pek tawn. Mi tlamtling lo ka si ti kaa hngalhnak nih hin a tlamtlingmi Pathian hmaiah kunnak le bawhnak, nunnak, duhnak thinlung he cucu a langhter tawnmi si. Na ka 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 sawsawh in chim si loin ka nunnak taktak in Bawipa hmaiah kun ne hi prayer kan timi thlacam kan timi he cucu kan nunnak ah hin a lak hrimhrim awk dakaw si cu ti he Khrihfabu hna thazaang piak kan duh hna. Kan Khrihfabu tawite application nak van kal tak lai. Kan Khrihfabu hi tah zeitluk in dah thla na cam thla kan cam ti he aa van norh ve ṭhan ko rih usih. Kan ka in cun ah kan kan humble ko ah self sufficient mi chambau kan si ko ah kan nih cu mi ṭawnṭai te kan si ko ah te kan ka cun a chuak lengmang nain zeitluk in dah kha na chimmi kha na thlacamnak in a langh ti he cucu a biapi deuhmi si. Kannih cu a tangka kan ngei lo, mi chambau te kan si ti kan chimmi kha a ṭha ko nain kha nakin a ṭha deuhmi cu aw Bawipa hi Khrihfabu he zeihmanh dakaw kan si lo he nangmah cungah hin fully dependent zeizong vialte si ko seh tiin kan khup kan i bil tik i thla kan cammi tu khi mitlam tlinglo kan sinak hi a hngalhtertu taktak a sign ko a si cu ti he langhter ka duh hna chimh kan duh hna Khrihfabu hna zeitluk in dah thla kan cam ti hi cu ah keimah lila zong in keimah a pa a vun zong in thazaang piak kan duh ko hna. Bawipa zeitluk in dah kan i bochan lo, zeitluk in dah kan ruam a kai ti a langhnak cu zeitluk in dah thla kan cam lonak nih hin a langhtermi cu si. Zeitluk in dah Bawipa kan kun lonak nih a langhtermi cu zeitluk in dah aa porhlawmi Khrihfabu kan si tinak nih hin a chim duh hnawhchanmi cu si. Thlacam lo Khrihfabu cu aa porhlawmi Khrihfabu kan si. Pathian hmaiah a kun lomi Khrihfabu cu ka za ko tiah Laodicea Khrihfabu bantukin vawlei rumnak ah aa bochanmi Khrihfabu an si. Cu Khrihfabu cu BBC Khrihfabu he kan si sual maw ti he na nunnak ah a changh ve hmanh. Pathian hmai na kunnak le Bawipa hmai ka kunnak nih hin aho na si kha Pathian hmai ah aho na si na hmuhnak kha fiang tein a langh ca hin cucu kan Khrihfabu pi ning zong in hon ruat hna usih ti kha hon chimnak hika hmun ah hon forhfialnak ka duhmi hna si. Pahnihnak ah hon ka lai ka bia sau sual lai. Pahnihnak a donghnak ah cun zeidah si ti si ahcun kik lo lum lo Khrihfabu hna i an sign pakhat cu thlarau thirnak nakin vawlei thilri ah hin biapi deuh ah an chia zungzal. Kan nolh rih lai. Zumtu deu a simi hna kik deng lum deng Khrihfabu le Khrihfa hna an nunnak ah hin zeitik paoh ah thlarau thilnak in vawlei thil ah hin biapi deuh an chia zungzal. E ka hun ka van chim tak nan nan fiang chor ko lai ta ka ruah van explain a hau ti rua lo ta ka hmu a hau nan si kha le a hau kan si hi dah fiang ko lai ta ka zum. E nan theih ko cu ta zei te mah thai ngan hlei thum hek 44 ah vancung pennak cu zei te vawlei tangah khuhmi lungvar mansung bantuk a si te te. Cu lungvar cu pakhat pa nih a hmuh tikah hin kha lo kaupi kha a hmuh tikah cun a va kir duak zau zei seh a ngaihchiah vialte a va zuar te inn a lo a sining a ngaihchiah vialte a zuar i a hmuhmi tangka in kha vawleipi kha a cawk i kha vawlei kha a co khonak hnga ding caah cun a sining dihlak hmat pek a ngap i zuar a ngap i tete. Cu hmanthlak nih a langhtermi cu zeitluk in dah thlarau sorry cu a tang i suingun a langhtermi cu thlarau kha si kha cu ho paoh nih fianter hau loin cohlanmi le theihmi a si ko. Zeidah ka chim duh ti si ahcun cu ve bantukin vawlei thilri ah zeitik hmanh ah vancung pennak timi thlarau he tahchun khawh a si lo. Nan theih ko cu ta Jesuh lila zong a ti ko kha mi pakhat thlarau nunnak hi zeizah dah te vawlei le thil vialte rumnak suingun vialte nak hmanh in a sunglawi deuh ee ti. Phundang in chim ahcun hi member pakhat hika hmun ah pakhat te a ṭhumi khi hi kan biakinn pi hi American suingun chawva kan Kawlram vawlei dihlak vialte nak hin Bawipa hmai ahcun a sunglawi deuhmi kan si cu. Kut ke te a ngei lomi maw ka van chim ahcun ka ngaithiam ma law. Khi mi chambau te a si komi hmanh a kut hmanh tling lomi a ke hmanh tling lomi, a mit zong a ṭha lomi, amah te hmanh a kal kho lomi, wheelchair ten a kalmi nu mipa hmat khi vawlei suingun chawva nakin Bawipa hmai ah cun a sunglawi deuhmi si. Cu cu Jesuh Khrih nih hi Khrihfabu hna he lukewarm kik lo lum lo nan sinak i nan hmanthlak cu biapi ah ka chiahmi thlarau ah hin nan chia lo e biapi lo ah ka chiahmi Rom nih a thluachuah an hrawmhmi hna Rom nan nan a nawl nan ngeih ruang i him tein an an chiahmi hna Suingun chawva an pekmi hna Rom sining vialte nan na hrawmmi hi cucu fih nan nung dakaw. Ka min nin le Pathian nan biak fawn, ka min nin le nan ni pum fawn, sia le ka nawl hi le nan ngai fawn lo. Ti kha Jesuh Khrih nih hi Khrihfabu Laodicea Khrihfabu hna kha a chimh tik hna ahcun Khrih kaa chungin fih a nungmi Khrihfabu an sinak kha cucu hika hmun ah hin pahnihnak ah langhter ka duhmi si. Application ah tawi tein hon hon lak ka duhmi cu ida si ti si ahcun nu le pa u le nau vialte hna zeitluk in dah thlarau le ngaihchiah thilri ah hin nang he zeitluk in dah biapi deuh ah na chiah ve? Na chiah le chiah lo i hngalhter na duh si si cun kan hngalhter khawh. Zeitluk na thlarau biapi na chiah le chiah lo he ka chiah ko na ti zong ah bia kan hal lai e. Sincere ten na lungtak ten na ka leh si sia cun na chiah le chiah lo kha kan chimh khawh. Zeidah si ti si ahcun nikhat na schedule rak ka piah hmanh. Zingka na thawh kan zan ni lai na schedule khi ṭha tein ruat law rak ka piah hmanh. Ho zei hi dah biapi ah na chiah timi he fiang tein kan chimh khawh lai. Na kaan cu naa pheh men lai lai in na tuahmi taktak ah fiang tein a lang. Cu ve bantuk cun Khrihfabu zong hi si ṭhiamṭhiam. Planning kan suaimi vialte, weekly kan tuahmi vialte he Jesuh Khrih nih kan zoh seh law, Jesuh Khrih zoh zong hau lo, hruaitu pakhat nih zoh u seh law, zei hi dah biapi a chiami Khrihfabu kan si ti kha cucu fiang tein hngalh khawh a si ti kha cu nih cun langhter a duhmi si. Khrihfabu vialte hna, nu le pa, u le nau vialte hna, Khrihfa ka si tiah a timi ka hmun ah zerhchiar te a rak i pummi zumtu nu le pa, u le nau hawile vialte hna, biapi na chiahmi hi zei hi dah a si timi nak timi nih hin ho khi dah na zumh timi khi fiang tein a langhter dakaw ti he hika mun ah donghnak ah van chim ka duhmi cu si. E conclusion ka kal lai. Ida si ti si sia conclusion in doctor ka duhmi cu zumtu kan sinak he i hlen a fawi te dakaw ti he ka nolh ṭhan rih lai. Introduction ka chimmi kha nan theih lai. Minung 100 ah 70 80 nih hin zumhnak an kaltak he zumhnak he kaltak khawh si maw ti zong he bia hal awk a ṭha ngai rua te ka ruah. A fiang dah ka van chim si cun khamhnak he a tlau kho maw ti zong he biahalnak he van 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 tuah khi ka duh. No tlau kho hlah. Nangmah te na zumh taktak lo tu ah khin a si te ti cu a hmaanmi cu si. Nangmah nih na fian taktak lo e nangmah nih na tlaih ruang tu ah khin khi zumhnak hin na kal tak in na hlawt ruang tu ah khin si. Zumhnak tak kan timi la Khrihfa tak kan timi cu kanmah nih tlaih loin Bawipa nih a kan tlaihmi kan hngalhmi tu khi si. Cucaah cun cu introduction ka chim bantukin khamhnak a tlau e zumhnak an let a timi khi na lung va hring leng hlah ka lung va hring leng hlah zumhnak deu an si dakaw ti tu khin a si deuh. Cu zumhnak taktak cu hi Khrihfabu chungah hin kan ngeih lo si ahcun nikhat khat cu na zumhnak ka zumhnak ah hin kan hlawt ve te ko la. Atu cu kan him tuk e i hlawt lo zong khan a pei lem lo, i hlawt zong khan a pei lem lo. Sihmanhsehlaw i test ngan i, i, i pakhat pa nih e nangmah thilong na umnak in in thet hmanh seh na zumhnak hi hlawt na hlawt lo cun hi kan ti seh law ka hlawt ko la hmanh nih an ka hmuh lo te a tiang ha ding mi kan tam men lai ta ka ruah kei Sida ka chim duh ti si sia cu nu le pa u le nau vialte hna minung hmai ah cun a si kho men sihmanhsehlaw nikhat khat kan thih te tik i Pathian hmai kan dir tik sia cun kan i pheh suh kho ti lai lo. Revelation a ngan pakur zeidah te donghnak biaceihnak ahcun Bawipa hmai ah kan dir lai e tete. Bawipa hmai kan dir tikah nunnak cauk le thihnak cauk kha Bawipa nih a kau te lai e te te. Ya van kau lai e nunnak cauk kha van kau lai e nunnak cauk chungah na min um lo si sia cun automatic in thihnak cauk chungah khan na min um tinak kha cu si ko. Thihnak cauk chungah na min um lo si cun nunnak cauk chungah na min um tinak cu si ko. Cauk dang um ti lo, lam dang zong um hlei ti lo. Cu cauk chungah cun na min he aa ṭial maw, ka min he aa ṭial maw ti hi bia i hal hna man si. Cu min i ṭialnak cu biakinn kan rat ruang han si bak lo dakaw. Khrihfa chungkhar in kan ṭhannak ruang hong si bak lo dakaw. Cun Bible study kan tuah ruang zong si lo, choir kan sak ruang zong si lo, Khrihfa upa amah Pathian rian kan ṭuan zong hin a si bak lo dakaw. Nunnak cauk chung i kan min aa ṭialmi a sinak cu Jesuh Khrih kha ka Bawipa le ka Pathian tiah lungtak tein kan cohlan i kan hun zumh khi cucu nunnak chungah ṭialmi cu si ko. Zeidang pakhat hmanh um lo. A dang kan tuahmi hi cu Bawipa nih a kan hrawmh ruangah kan tuahmi khi si ko. Za cun zeidah ka langhter duh biakdawknak ti si si ahcun cu nunnak cauk chungah na min aa ṭial lo si si ahcun thihnak cauk chungah aa ṭial le Matthai a ngan pa pasarih a zeidah te Bawipa ya kha kha hi zelo na rian na min in pei thawngṭha ka chim ko kha na min in pei kha kha ka tuah ko kha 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 ka ti ve ko kha tiah lungfim tein kan tuahmi paohpaoh kha Pathian hmai ah cun kan chim te lai. Te Jesuh Khrih nih ya kan hngal ṭung hna lo aho dah nan si va kal ko u tiah khi ni donghnak ni ah cun Bawipa nih hin a kan leh te hnga dingmi si. Ka nawrh ṭhan lai. Na zumhnak he i check ve hmanh. Ka zumhnak he i check ve hmanh. Nunnak cauk chungah hin aa ṭial taktak maw? Hi nunnak cauk chung ṭialmi taktak cu Bawipa thinlung tak le nunnak tak in Bawipa zumhnak in a cohlangmi dakaw an si cu. Cu cohlan lo i Khrihfabu kan i pek zong he lum lo kik lo bantuk mi kan si sawh men mi si ko. Pathian rian kan ṭuan si zongah zeizong kan tuah si zongah hin cu vialte cu kan nunnak ah hin i chengh ṭhan in a hmasa bik ah ka chim cang bantukin hi nunnak cauk chung i ṭial khawhnak hnga ding caah cun khattelei in Jesuh Khrih kha zum in a nunnak kan nunnak he i zoh ṭhan in i check ṭhan hna usih timi te kha tawi tein sau sau tawi te ka ti cu saupi in nan sinah thawngṭha chim kan duhmi hna cu si tampi ka ka lawm Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh.